Voice ii ni ya madho, namala nisumurire na azhazi asena. Ukijenga nyumba, jenga nyumba bomu. Kisha ikidimikika kala una uwezo kot'a ceiling. Kwa sababu uwe una ahoho, ache na alume. Udzathenga alume kuryahu ache kuku. Ni anao aryahu, nikushukuru Mulungu mana ni baraka ziryahu. Uwe nawe kwako niko k'ana. K'una ceiling ii nyumba. Hatha ukikolola kuko kila mwenga adzasikira zirumu zosi. Gonya uwe unenda ukazazige mupira na mucheo, ambaye ni mameye ahoho. Hatha zho ahendazho, zho afunazho muwe ye mimut'u, ahoho manasikira kila kit'u. Hatha kala k'amadzangwe kungira kahi za mahusiano ga ache na alume ahoho, kudzifundisha maut'u ga kiche na kilume. Kisha undahenda madzifundishe. Kwa vizho ikikala iyo nyumba k'aina ceiling rumu zosini, yo yako ikot'e ceiling, kisha ikale t'ot'ot'o sana kiasi cha kukala hatha ukatsuha mahe, muhoho k'asikira. Ringine, ii thabia ya ahoho kwenda mahajani akwambe, "Mama, nenda hajani haryo muhoho wa kiche hedu wa kilume." Kwa mana uwe mama ndiwe munji wa huruma, unahurumia anao kushinda bimut'u. Unahulusa ahoho, mwana akikuthuwa akikwamba namala nde hajani mwambe, "Shauriyo na babayo, kamuze babayo, ama ngoja nikakuseme." Yani kala mukali kiasi cha kukala, hatha hakagwa haja haha na haha karishashindwe ni kwenda. Mana ukimulegezera k'amba rero andakwenda auye saa 6, machero ende auye saa 8, muhondo ende adze za madzacha saa 12. Undazhadima kaheri we? K'undazhadima kaheri. Namala nikwambe kukala, mukundze achere mwitsi agiryama manena. Mukundze achere mwitsi, na ahoho ehu kadri ya viryahu umukuzazho, ama umurerazho, ndizho akulazho. Ukikula, akikala anakula, akimanya mameye na babaye ni akali, k'andazaziga bule, k'andahenda madhe-madhe. Andakwenda akatengeze ut'u, achelewe kudza nyumbani, abaki kuko kamare. Mana anamanya nichenda arya utha nende nikathemwe chala mimi. Muhaswe. Ela, kuzani ahoho enu kit'ot'ot'o, na habari za ndani ya nyumba, nyumba kala k'aina ceiling, ahoho ajengereni nyumba ya kizhakwe, masilale nyumba ya muzhazi wao bule. Kala nyumba k'aina ceiling kila rumu, ahoho ni majengero kizhao, mana ninwi azhazi ndinwi ari munasababisha ahoho manangira mahusiano na mapema, maut'u ga kiche na kilume managangirira mapema kwa sababu ya ninwi azhazi. Unatengeza ut'u uwo haha. Be nyumba ndzima indanguruma iyo. Ni haha, niache, nitupe, niangushe, nipe nifanye hivi, haya, ni yako. Wewe, mtu wewe. Fanyeni heshima wazazi wenzangu. Fanyeni heshima sana. Mungu awabariki.